bello a tutti ragazzuoli qui il vostro jammy94 e benvenuti sulla prova non ridere challenge xmurri jumpy tech compilation raga allora già sto ridendo per chi conosce xmurri e jumpy tech diciamo sono dei no diciamo sono dei veterani di minecraft hanno fatto un sacco di mappe e una in particolare è risultata più bippata degli altri quindi ragazzi faremo la prova non ridere challenge proprio su questa mappa i momenti più best e music di xmurri e jumpy tech quindi iniziamo aspetta aspetta ho visto che veramente devo diventare ateo ragazzi ma non c'è la faccio scusa eh Anche gli origami col culo del video Ma questo è il titolo del porco di c***o Vai con papo il c***o Con il c***o Bravo Io c***o porco di c***o Muoviti Giampi non riesco a fare questo salto Io se non mi credi davvero sono ancora 3 ore Non si riesco Ti vengo Se salto ce l'ho gioco Quindi che c***o devo fare Ce l'ho gioco Oh c***o Arriva quella p***a Oh c***o Oh c***o Oh c***o Raga Porco di c***o Ma porco di c***o Ce l'ho fatta Eh va bene Ma per una c***o Ce l'ha fatta tu no Porco di c***o lo sapevo Porco di c***o Bravo morri No Porco di c***o Porco di c***o Porco di c***o Porco di c***o Oh porco di c***o Vai Minchia Siamo a c***o Ragazzi no Non ce n'è per qualsiasi cosa sia A casa mia ci si fa di fantasie Sono io Ma le c***o Che sei fatta Fatta come sono Porco di c***o Porco di c***o E la c***o Vesto via Vesto il porco di c***o Oltre Quindi tipo porco di c***o Perfetto E' una cosa C***o Io lo sapevo Che non si poteva guardare così Maronna c***o E' porco di c***o Ecco Porco di c***o Perfetto vai compa Importante è che ho capito che cosa devo fare Allora Porco di c***o Un c***o Veramente io non mi credo di Gesù Porco di c***o Oia No Non ci credo sono caduto Non ci credo Non ci credo Gesù non esiste Porca c***o Porco di c***o Porco di c***o Porco di c***o Sono caduto anch'io E io lo prendo e lo metto in Che raga è impossibile Che mappa fatta col c***o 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 Non fa Sei sempre peggio No Non ce la scelta come te Porca di c***o E' presa apposto Gigi Sono troppo fai Tu signore Il signore Il b***o E c'entra Vai porca m***o Porco di c***o Veramente O poi c***o Porco di c***o Ma come fate Come fate a non ridere Porca c***o Porco di c***o Porco di c***o Dio che è la moglie E' una rage Me lo giù Sbaglio qua Giampi Prepara il dito Perché Mamma sto per festeggiare Oddio ce l'ho Porco di c***o Porco di c***o Io lo sapevo Se ci pego Ai ai se ci pego Elisa Elisa Puoi c***o C***o Ai se ci pego Prendo Noi c***o Dalle b***o Lo faccio sbettolare La pizza Una bannina La mente Porca m***o C***o Non va perché Te scopri un penzico S***o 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 Aspetta C***o Ce l'ho fatta Non t***o Porco C***o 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 S***o Ma come va ma No Mannaggia Ma se lo lascia uscita Guarda Lascia uscita Guarda Aspetta Aspetta S***o Non ho fatto niente Perché secondo me si Oddio Guarda sopra Mio S***o S***o Cazzo Ma perché Printa Pronto polizia C'è quel cornuto Deve essere arrestato Io veramente Mi sta avvenendo L'embolia Nel cazzo Ma Non ci sta super Pazzesco No Easy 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 Cristo Porca Veramente Mi vuole manare Veramente Sto cornuto Di Porco Oddio Cristo Signore Non ci riesco Veramente Mi mangio Il Olfax Io Polca Ma Mi strappo La testa Adesso Maronna Dovete lasciare Per forza Tipo almeno Il porco Mi piace Finché sono un genio Porco E Me la basuca Perché sono più forte Di lui Verano Ok Sono accaduto In chi Dove sono scomparti I metri Dove sono finiti Morri Gli spaccavo tutto No Sì Me la devo prendere Un qualcuno Porco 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 La riesce a conclusare una frase Senza farmi mettere un beat Dai Porco Porco Mi ha fatto Il mouse Diventa sempre più corto Maronna Prendo Dei capelli Lo accendo Come una torcia Sto piangendo Porco Porco Guarda Madonna Porco No ma lo vedi Lo sapevo Porco Oh ragazzi Oh no Benvenuti ragazzi In questo Settimo episodio Di Cupica Benvenuti ragazzi Porco Porco Ok ragazzi Non ce la faccio più Il video finisce qui Spero che vi sia piaciuto Raga Ve lo giuro Io rivedere Xmurie Trampidec Ogni giorno Di più Mamma mia Raga Io muoio Io muoio Comunque Se vi è piaciuto Questo tipo di video Ragazzi Lasciate tanti mi piace Commentate Se volete vedere La seconda parte Di Xmurie Trampidec Che bestemmiano Logicamente E Noi ci rivediamo Ragazzi In un prossimo video Bella ragazzi Ciao Ciao Ciao